Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'da. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Berkat taufiknya, pada pagi ini kita akan tambah lagi nama-nama Allah yang belum kita kaji, yaitu nama Allah Al-Haq. Al-Haq yang membawa makna Allah yang maha benar. Ustaz ulang sekali lagi, kita bersyukur kepada Allah Azza wa Jalla karena Allah Subhanahu wa taala masih beri kita peluang, kesempatan untuk menambah ilmu yang paling utama. Ilmu yang paling utama kita selalu sebut ilmu yang paling utama, ilmu akidah. Dan bila kita lihat pula ilmu akidah yang paling utama adalah mengenal Allah. Sebabnya rukun iman yang 6 diawali dengan iman kepada Allah. Kita tidak akan kenal Allah dengan pengenalan yang sebenarnya, pengenalan yang hakiki, kecuali dengan meyakini nama-nama dan sifat-sifatnya. Sebab Allah Maha Ghaib. Dia ada tapi kita tak nampak. Macam mana cara kita mengenal Allah? Yaitu melalui nama-nama dan sifat-sifatnya, ayat-ayatnya. Itu sebabnya kata-kata yang sangat sering kita dengar, awwaluddin ma'rifatullah. Awal-awal agama adalah mengenal Allah. Macam mana cara mengenal Allah? Yang telah mencipta kita semuanya dan yang supply segala hajat dan keperluan kita seharian. Dia, Allah. Nah, untuk urutan Al-Asma'ul Husna, hari ini nama Allah yang ke-25, 25, yaitu nama Allah Al-Haq. Al-Haq maknanya yang maha benar. Benar pada zatnya, benar pada nama-nama dan sifat-sifatnya, benar perbuatannya, benar ketetapannya, semuanya benar. Diharapkan dalam masa
lebih kurang 1 jam ini dengan pendedahan nama Allah Al-Haq. Kita akan senantiasa berada di dalam kebenaran. Sebab kebenaran itu hanya ada di sisi Allah. Sebelum Ustaz baca dalil di sini, dalil yang selalu Ustaz sebut, ayat 147 Al-Baqarah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Al-haqqu mir rabbik. Fala takunanna minal mumtarin. Al-haq, yakni kebenaran itu hanya datang dari Tuhanmu. Oleh sebab itu jangan kamu ragu-ragu lagi. Yes. Itu sebabnya para pendakwah, kalau ingin bebas dari kerugian, manusia apabila ingin bebas dari kerugian, Allah sebut dalam surat Wal Asri, wa tawasau bil haq, hendaklah mereka berpesan-pesan mengajak manusia lain kepada al-haq. Al-haq ialah segala yang datang dari Allah, segala yang datang daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu sebabnya apabila dalam hidup kita senantiasa merujuk kepada kehendak Allah dalam Al-Quran, merujuk kepada hadis Nabi yang pada hakikatnya juga adalah wahyu sunnah Nabi, garanti kita tidak akan sesat selama-lamanya. Begitu jaminan Nabi. Okey. Sekarang kita mula bahas nama Allah Al-Haq yang maha benar itu, Pak Ustaz. Memang betul ke ada nama Allah Al-Haq? Malah Al-Haq itu selalu diikuti dengan Al-Mubin. Al-Haqqul Mubin. Benar yang sangat nyata. Kebenaran yang sangat jelas. Kebenaran yang sangat clear. Itu makna Al-Mubin. Itu sebabnya nama Allah berikutnya, yang menurut urutan kita nama Allah 26, kita akan bahas nama Allah Al-Mubin. Sebab antara Al-Haq dengan Al-Mubin ini selalu disebut bergandengan. Al-Haqqul Mubin. Sudahlah benar, clear pula. Itu sebabnya manusia tak boleh ragu. Segala yang datang daripada Allah. Oleh sebab itu apabila ingin meminta sesuatu, mintalah kepada Allah. Sebab segala pemberian Allah adalah benar belaka, yang bakal menyelamatkan anda di dunia dan di akhirat. Malah juga di alam kubur. Okey, apa dalil Pak Ustaz adanya nama Allah Al-Haq? Ini antara lain surat Al-Hajj ayat 62. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Dzalika bi anna Allaha huwal haqq wa anna ma yad'una min dunihi huwal batil wa anna Allaha huwal aliyyul kabir. Kuasa Allah yang demikian itu adalah karena sesungguhnya Allah, dialah Allah yang hak. Dan sesungguhnya apa saja yang mereka seru selain Allah, itulah yang batil. Dan sesungguhnya Allah dialah yang maha tinggi
lagi maha besar. Di dalam ayat ini, di antara nama Allah yang Allah namakan sendiri dirinya, yaitu haq. Bi anna Allaha huwal haq. Sesungguhnya Allah dialah yang hak, yang benar. Kita ikuti ayat yang lain lagi. Fata'ala Allahul malikul haq. La ilaha illa huwa rabbul arsyil karim. Maka maha tinggi Allah, Raja yang hak, Al-Malikul Haq. Dia Raja, pada masa yang sama dia adalah Raja yang hak. Hak dengan makna yang sebenarnya, Raja yang sebenarnya, pemimpin yang sebenarnya. Tidak ada Tuhan selain dia. Tuhan Rabb yang mempunyai arasy yang mulia. Okey, cukuplah dua ayat itu sebagai dalil. Memang Al-Haq itu salah satu daripada nama dari nama-nama Allah yang sekian banyak. Kalau selama ini kita meyakini Al-Haq itu dengan makna benar, dari perkataan hak itulah akhirnya muncul istilah hakiki, hakikat. Maknanya yang sebenar-benarnya. Sebagaimana salah satu kitab yang Ustaz tulis, hakikat, dua kalimah syahadat. Itu dua kalimah syahadat yang sebenar-benarnya, di mana dalam kitab tersebut dijelaskan ada berapa rukun la ilaha illallah, apa rukun syarat la ilaha illallah, apa rukun Muhammadur Rasulullah. Mengapa kedua-dua kalimat tersebut diawali dengan asyhadu? Jangan sampai tak tahu. Aib. Sangat tercela mengaku Islam, Muslim, Muslimah, tapi tak tahu ungkapan yang karena menyebutnya dia menjadi Muslim dan Muslimah. Makna asyhadu tak tahu, rukun la ilaha illallah dan syaratnya tak tahu, Muhammadur Rasulullah tak tahu. Padahal semua kita sadar, salat, puasa, zakat, haji, bila tak tahu rukun dan syarat, besar kemungkinan Allah tolak. Ini kan pula terhadap rukun Islam yang pertama. Itu sebabnya ada buku yang Ustaz tulis, hakikat dua kalimah syahadat. Dari mana perkataan hakikat? La ilaha illallah Muhammad Rasulullah yang benar-benar, betul-betul, yang boleh menjadi kunci syurga. Sila baca buku tersebut. Nah sekarang apa makna Al-Haq? Ini persoalan yang kedua. Selain kita yakin Al-Haq memang nama Allah, betul, itu satu. Yang kedua, apa makna Al-Haq, Pak Ustaz? Sebab nama Allah berbeza-beza maknanya. Al-Basir, maha melihat. As-Sami, maha mendengar. Al-Alim, maha mengetahui. Al-Mutakallim, maha berkata-kata. Apa makna Al-Haq, Pak Ustaz? Ini dia.
Panjang pembahasannya. Ada 9 poin penting yang kita perlu tahu di sebalik nama Allah Al-Haq. Makna Al-Haqqu menurut bahasa Al-Adlu naqidul batil wa zulmi. Lawan daripada Al-Haq yang maha benar. Makna yang maha benar itu maksudnya adil. Lawan daripada batil dan zalim. Al-Haq yang benar itu sama dengan makna yang adil. Bila sebut adil pula, dia adalah lawan daripada al-batil. Lawan daripada kezaliman. Ia menunjukkan benarnya kewujudan atau keberadaan sesuatu. Sesuatu itu adanya benar-benar ada. Jadi pertama-tama Allah itu ada. Jangan kata Allah tak ada. Mentang-mentang tak nampak katanya Allah mana ada. Jika dikatakan haqqaqtu syai'a idza tayaqqantu kaunuhu wa wujuduhu, maknanya dalam bahasa kita, telah aku benarkan sesuatu. Aku telah membenarkan sesuatu. Maksudnya, aku telah meyakini akan kewujudannya. Jadi Allah itu Al-Haq. Kita kena yakin Allah itu ada walaupun kita tak dapat lihat. Itu sebabnya nanti kita akan sebut. Pandangan Ahlus Sunnah wal Jamaah disebut oleh Nabi. Bahawa mereka punya keyakinan as-siratu haq, wal hisabu haq, wal jannatu haq, wal naru haq. Syurga itu benar. Neraka itu benar. Titian siratal mustaqim itu benar. Berhisab itu benar. Apa makna benar? Bahwa semua itu memang wujud. Semua itu memang wujud. Termasuk azabul qabri haq. Azab kubur itu haq. Wa ni'matul qabri haq. Nikmat kubur itu juga hak. Maknanya benar adanya. Jangan kata bohong. Hadis yang sahih. Yang membawa makna bersesuaian. Dia juga membawa makna yakin. Tetap. Dan tidak akan musnah. Jadi bila dikaitkan Allah itu dengan Al-Haq, dia wujud, kewujudannya kita wajib yakini, dia tetap dan tidak akan musnah selama-lamanya, berbeza dengan wujudnya kita. Al-Haq dikatakan juga bagi i'tiqad kepada sesuatu yang bersesuaian dengan hakikatnya. Al-Haqqu mencakupi juga makna as-sidqu. As-sidqu maknanya benar adanya Allah. Benar adanya syurga. Benar adanya neraka. Benar adanya titian siratal mustaqim. Itu sebabnya beberapa tahun yang lalu ada satu orang ustaz yang mendakwa siratal mustaqim itu sebenarnya hanya khayalan saja. Dia sebenarnya tidak wujud. Akhirnya pendakwah tersebut mendapat teguran daripada JAKIM,
Akhirnya dia bertobat. Tak perlu kita sebut siapa beliau, sebab beliau telah meninggal dunia. Pandangan yang mengatakan Siratul Mustaqim itu khayalan saja. Tak betul. Nabi yang sebut wasiratu haq. Titian Siratul Mustaqim itu hak. Hak maknanya benar. Dia wujud. Cuma sekarang belum masanya untuk kita meniti. Contohnya firman Allah. وَالَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ سَنُدْخِلُهُمْ جَنَّاتٍ تَجْرِي مِنْ تَحْتِهَا الْأَنْهَارُ خَالِدِينَ فِيهَا أَبَدًا وَعْدَ اللَّهِ حَقٌّ وَمَنْ أَصْدَقُ مِنَ اللَّهِ قِيلًا. Orang-orang yang beriman dan mengerjakan amal saleh, kelak akan kami masukkan ke dalam syurga yang mengalir sungai-sungai di dalamnya. Allahumma ja'alna minhum. Ya Allah, masukkanlah kami ke dalam golongan itu yang layak masuk syurga karena iman kami dan amal saleh kami. Mereka kekal di dalamnya selama-lamanya. Allahumma ja'alna minhum. Allah telah membuat suatu janji yang benar. Itu janji Allah. Siapa yang beriman ketika di dunia dengan iman yang benar, tanpa bercampur syirik, dan beramal saleh, beramal sesuai dengan bimbingan baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, tempatnya syurga. Mengalir di dalamnya sungai-sungai. Kekal abadi di dalamnya. Wa'dallahi haq. Janji Allah itu benar. Allah tak bohong maksudnya. Dalam Quran banyak disebut. Innallaha la yukhliful mi'ad. Allah tak pernah mungkir janji. Itu maksudnya. Janji Allah itu benar. Lalu Allah sebut pada penghujung ayat. Dan siapakah yang lebih benar perkataannya daripada Allah? Dan siapakah yang lebih benar perkataannya daripada Allah? Ini yang dipanggil dengan istifham ingkari. Allah mengingkari. Tidak ada perkataan yang benar, lebih benar dari perkataan Allah. Manusia bila janji, kadang-kadang bohong. Apalagi kalau ingin menjadi pemimpin, macam-macam janjinya dalam manifesto. Itu manusia. Allah tak macam itu. Apa saja yang dia kata, dia kota. Istilah kita. Bukan sebagaimana sifat sesetengah manusia. Cakap tak serupa bikin. Hati-hati terhadap insan-insan jenis itu. Allah Subhanahu wa taala adalah al-haq secara mutlak. Absolutely. Tak ada dari ucapan Allah itu yang tak benar, tak ada. Atas dasar itu, jika al-haq dilihat sebagai kebenaran secara mutlak, maka ia mencakupi beberapa makna berikut. Ada 9 makna. Kita baca dengan cepat. Pertama, maha benarlah kewujudan Allah. Kewujudannya adalah hakiki secara azali. Sabit atau tetap kekal abadi untuk selama-lamanya. Oleh itu, dia tidak akan musnah atau sirna. Kewujudannya adalah menjadi sifat utama bagi zat yang maha tinggi. Kewujudan Allah itu yang tidak akan binasa,
Selain itu dia juga maha tinggi. Itu sebabnya dalam tafsiran kita pada hari Isnin yang lalu, kita ada sebut tentang pesan Yakub ketika sakaratul maut. Apa pesan beliau? Ma ta'buduna min ba'di. Wahai anak-anakku sekalian, kamu akan beribadat kepada siapa setelah ayah mati? Semua anaknya menjawab, na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahim wa Ismail wa Ishaq ilahan wahida wa nahnu lahu muslimun. Kami akan beribadat kepada Tuhanmu, wahai ayah, dan Tuhan datuk nenekmu, Tuhan Ibrahim, Tuhan Ismail, Tuhan Ishaq, iaitu Tuhan yang satu. Dan semua kami akan berserah diri, patuh tunduk hanya kepadanya. Apa sebab? Mengapa sebab Yakub ingin sangat dengar perkara itu? Sebab bila anak-anak dah jawab macam itu, garanti dia akan mendapat perlindungan Allah, dunia akhirat. Itu sebabnya ibu bapa jangan terlalu bimbang dengan makan minumnya anak-anak. Itu sebabnya kata setengah ulama, Yakub tidak tanya kepada anaknya, ma ta'kuluna min ba'di. Kamu nanti nak makan apa nak bila ayah dah mati? Itu gambaran sifat orang yang sangat dangkal imannya. Allah dah jamin tak ada satu pun binatang melata di atas muka bumi kecuali kami jamin rezekinya, asalkan berusaha. Itu sebabnya sebelum hayat di kandung badan, didik akidah anak. Kalau tak sempat mendidik, bekalkan mereka dengan buku wasiat. Ada 5 wasiat, 50 wasiat. Dan Ustaz sengaja letakkan wasiat yang pertama, agar anak tetap dalam Islam. Yang kedua, agar anak tetap mentauhidkan Allah. Mengapa ini? Sebut dulu Islam, iman. Dan yang kedua, mentauhidkan Allah. Dari 50. Sebab ini yang paling utama. Menyembah Allah saja. Okey. Karena panjang ada 9, Ustaz jelaskan selanjutnya. Makna Allah Al-Haq, dialah Allah yang hak pada seluruh kesempurnaannya, pada zatnya, pada seluruh namanya, pada seluruh sifatnya, pada seluruh perbuatannya. Dia Allah yang maha suci dari segala bentuk dan jenis kekurangan. Kalau Allah dah sifat macam itu, wajar tak kalau kita minta hanya pada Dia? Dia boleh bagi apa saja yang kita minta. Jangan minta kepada yang lain. Termasuk minta supaya yang memimpin negara ini, tolong, ya Allah, berilah kami pemimpin yang akan membawa kami kepada keselamatan dunia dan akhirat. Yes. Tanpa menyebutkan nama A, B, C, D. Sebab kalau kita idola kepada seseorang, kalau kita kagum dengan seseorang,
belum tentu kekaguman kita itu membawa kebaikan. No. Future, masa depan, baik buruknya seseorang yang memimpin kita, hanya Allah saja yang tahu. Itu sebabnya, ya Allah, kami dalam kondisi krisis kepimpinan. Tolong ya Allah, berilah kami pemimpin yang bertakwa, yang boleh membawa kami agar bahagia dunia dan akhirat. Yes. Kalau kepada Ustaz ditanya, cara doa Ustaz macam itu. Bukan mentionkan nama A, B, C, D. No. Sebab itu sangat relatif. Hebat dalam pikiran kita, belum tentu hebat di sisi Allah Azza wa Jalla. Sebab kebenaran itu hanya terletak di sisi Allah. Yang tahu tentang future, siapa yang boleh membawa kepada keamanan, kemakmuran, malah lebih daripada itu kebahagiaan dunia akhirat, hanya Allah yang menentu. Minta pada Dia. Bukan kita jangka-jangka ni, kita tidak bercakap tentang nama Allah Al-Haq ni. Semua kita tahu, kita ikut urutan. Ini sudah ditakdirkan oleh Allah. Untuk Ustaz bercakap pada hari-hari yang kita sangat memerlukan pemimpin yang boleh membawa kepada kebahagiaan dunia dan akhirat. Mengadu kepada Dia. Jangan sebut nama. Penilaian kita tidak pasti. Tapi penilaian Allah pasti. Sebab Dia tahu segala-galanya. Dialah Allah yang hak, yang dengan kebenarannya tercipta sesuatu. Segala sesuatu tidak akan wujud kecuali dengannya. Maknanya dengan izin Allah, dengan taufik Allah. Kewujudan segala sesuatu tergantung padanya. Itu sebabnya kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Masya Allahu kana wa ma lam yasha' lam yakun." Apa yang Allah kehendaki itulah yang akan berlaku. Dan apa-apa yang Allah tidak kehendaki tak akan berlaku. Tidak akan berlaku. Ustaz selalu buat contoh. Begitu kahwin, ingin punya anak 5 orang. Dan kita ingin pula itu, yang pertama laki-laki, yang kedua perempuan, yang ketiga laki-laki, 4 perempuan, yang terakhir yang kelima laki-laki. Keinginan kita couple tersebut. Kita tak tahu keinginan Allah yang sudah tertera di dalam Lauh Mahfuz. Mungkin sudah tertera di dalam Lauh Mahfuz 7 orang. Dia akan keluar 7 orang. Yang walaupun 5 kali kelahiran, tapi 2 kali itu kembar. Itu maknanya. Apa yang Allah kehendaki pasti berlaku. Apa yang Allah tidak kehendaki tak akan berlaku. Ada kemungkinan yang kita minta 5 dapat hanya 3. Malah ada kemungkinan yang kita minta 5, 1 pun anak tak dapat. Kedua-duanya mandul sampai meninggal dunia. Itu maksud hadis Nabi. Masya Allahu kana wa ma lam yasha' lam yakun. Apa yang Allah kehendaki pasti berlaku. Dan apa yang Allah tidak kehendaki tak akan berlaku. Oleh sebab itu, bila minta langsung kepada Allah. Yang pasti, yang kita minta itu kebaikan untuk kita. Yang keempat, Dialah Allah yang Maha Hak, yang telah menurunkan kebenaran. Dia menurunkan Al-Haq kepada sesiapa yang dipilihnya dari kalangan hamba-hambanya.
Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Qul inna rabbi yaqdhifu bil haqq, 'allamul ghuyub." Katakanlah, sesungguhnya Tuhanku mewahyukan kebenaran. Dia Maha mengetahui segala yang gaib. Kalau kita lihat ayat yang lain juga, Allah bagi, bukan bagi rezeki saja. Inna Allaha qassamal a'mali kama qassamal arzaq. Atau qala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi bersabda, kalau kita tanyalah, mengapa ya si fulan itu amalnya macam itu? Amalnya macam itu. Mengapa ya orang itu amalnya banyak? Yang itu pula sederhana, yang itu sedikit. Ingat sabda Nabi. Allah Subhanahu wa taala bagi-bagikan amalan kepada seseorang sama betul sebagaimana Allah bagikan kepada mereka rezeki. Ada yang miskin, ada yang sederhana, ada kaya raya. Nabi sebut, Allah bagi-bagikan amalan kepada seseorang sama betul sebagaimana Allah bagi-bagikan rezeki pada mereka. Bersungguh-sungguhlah kalau ingin dapat rezeki yang banyak. Bersungguh-sungguhlah dalam beramal. Tidak hanya setakat salat 5 waktu, tapi juga rawatib. Tidak hanya rawatib, tapi juga salat duha. Bukan saja salat duha, tapi juga tahajud, witir, bangkit malam, baca Quran. Antara satu dengan lain tak sama. Ustaz pernah tanya kepada seorang alim, beliau adalah penterjemah bimbingan Ar-Rahman, iaitu tafsir, kitab tafsir, bukan tafsir, kitab terjemahan Al-Quran Malaysia, kan namanya bimbingan Ar-Rahman, oleh Abdullah Basmit kalau tak salah nama beliau. Ustaz tanya beliau, Tuan Syed, macam mana ya, ini lebih kurang 30 tahun yang lalu, Ustaz tanya dalam satu pertemuan, macam mana Tuan Syekh, bila kita boleh berceramah, in the same time kita juga boleh menulis. Karena beliau penulis. Beliau juga yang mengarang kitab Mustika Hadis. Oh, orang alim. Cukup alim. Semua kitab ini menjadi rujukan kita orang-orang Malaysia, bimbingan Ar-Rahman, Mustika Hadis. Jadi layak kalau Ustaz tanya. Sepintas selalu beliau menjawab, Zu makinatain la yanjah. Ustaz ingat jawab, dia jawab dalam bahasa Arab. Orang yang memiliki 2 mesin, dia tidak akan berjaya. Maksudnya mesin di sini, Zu makinatain. Makinah itu mesin, engine. La yanjah, tak akan berjaya. Maksud beliau, orang yang mempunyai 2 kerjaya, dia tak akan berjaya. Kalau satu saja. Maksudnya kalau ingin menjadi penceramah,
Jadi penceramah saja. Jangan menulis. Kalau menulis, menulis saja. Jangan ceramah. Sebab bila ada dua kerjaya, tak akan berjaya. Ketika itu Ustaz tanya, macam mana dengan Profesor Hamka Allah yarham? Oh, itu lain. Itu orang istimewa. Jarang-jarang orang macam itu. Beliau puji Pak Hamka. Ceramahnya bagus, lunak, menusuk kalbu. Sebab beliau sastrawan. Pada masa yang sama beliau menulis. Tengok-tengok tafsir Al-Azhar dan sungguh banyak buku-buku beliau. Ustaz sempat kata kepada beliau, bagaimana kalau saya ingin jadi Pak Hamka? Macam mana kalau saya ingin ikuti jejak langkah Pak Hamka? Walaupun tidak sampai ke tahap beliau. Tafadhal. Itu yang paling baik, usahakan. Macam itulah lebih kurang sejarah. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Berbalik kepada nama Allah Al-Haq. Berbalik kepada nama Allah Al-Haq. Yang keempat, dialah, sudah tadi ya? Sudah. Ustaz ulang sekali lagi, dialah Allah yang hak, yang telah menurunkan kebenaran. Dia menurunkan al-haq kepada siapa yang dimilikinya, siapa yang dikehendakinya. Ustaz ambil contoh ayat lain. Tu'til mulka man tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha. Allah beri kerajaan kepada siapa yang Dia kehendaki. Allah muliakan siapa yang Allah kehendaki. Allah rendahkan dan hina siapa yang Dia kehendaki. Semua kita tertakluk kepada kehendak Allah. Cuma kita memohon saja, ya Allah, berilah kekuasaan dan pemerintahan kepada orang yang Engkau redai, orang yang takwa kepadamu, yang memboleh membawa kami rakyat jelata ke arah keredaanmu, bahagia dunia akhirat. Yes, tolong jangan mention siapa-siapa nama walaupun beliau idola kita. Kebenaran hakiki hanya ada di sisi Allah. Allah Maha Tahu. Dialah Allah yang hak, yang mengadakan sesuatu kebenaran dengan kalimatnya. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wa yuhiqqullahu al-haqqa bi kalimatihi walau karihal mujrimun." Dan Allah akan mengokohkan yang benar dengan ketetapannya walaupun orang-orang yang berbuat dosa tidak menyukainya. Maksudnya, kalau kita agak kabur terjemah harfiah, ini dia tafsirannya. Dialah Allah yang akan melaksanakan janjinya, menzahirkan kebenarannya di dalam ucapannya, janjinya, perkhabarannya. Di antara buktinya, Dia akan menolong para walinya. Makna wali, orang yang dekat dengannya, Allah akan tolong. Dan Allah akan membinasakan musuh-musuhnya. Semuanya itu kerja Allah. Allah dah janji dah. Apa antara lain janji Allah? Lihat ayat 7 dari surat Muhammad. In tansurullah yansurkum wa yusabbit aqdamakum. Bila kamu tolong Allah, Allah akan tolong kamu. Tolong Allah maknanya tolong agama Allah. Dan Allah berjanji, aku pasti akan tolong kamu dan aku akan tetap pendirian.
Jadi syarat untuk mendapat pertolongan Allah, kita mesti tolong agama Allah. Itu sebabnya dalam rayuan beberapa tahun yang lalu, Ustaz tulis kitab-kitab berdasarkan Quran dan Sunnah. Cuma untuk mencetak ni perlu kepada biaya. Tolong, Ustaz dengan ilmu yang Ustaz ada, kemampuan menulis, dari sudut keuangan Ustaz tak mampu, tolong. Akhirnya, Alhamdulillah, boleh kita bantu rumah anak yatim, rumah tahfiz, rumah anak-anak nakal dengan kitab-kitab untuk menjadi amalan mereka. Dan yang terakhir, Ustaz kirim 8 juzuk, maknanya tafsir juz 1 hingga 7 dan juz 30 kepada markas tahfiz yang akan menjadikan dia sebagai bacaan mereka, pegangan mereka. Itu semuanya adalah duit daripada yang bapa-bapa dan ibu-ibu sumbang. Ustaz print, Ustaz kirim. Ustaz print, Ustaz kirim. Sampai biaya pengiriman pun kita tidak bebankan kepada tahfiz tersebut. Dan ada pula sebahagian yang ingin mewakafkan di atas biaya beliau sendiri. Ada juga. Tapi bagi yang tidak ada, kita gunakan duit bapa-bapa dan ibu-ibu untuk kita sumbangkan agar mendapat manfaat yang berterusan. Insya-Allah usaha ini mendapat sambutan yang sangat baik saat ini. Alhamdulillah. Apalagi kita Gasma, di bawah kita ada 20 markas tahfiz yang ingin mengamalkan sunnah, Al-Quran dan sunnah. Sangat bagus untuk kita sebar-sebarkan kepada mereka. Sebab kita yakin mereka pasti akan gunakan. Berbeza barangkali pada tahfiz-tahfiz yang tidak menyukai cara kita, dia akan tinggal begitu saja. Itu sebabnya sebelum dikirim, Ustaz pastikan mereka amalkan, mereka gunakan kitab-kitab yang kita kirim. Yang keenam, dialah Allah yang hak, yang mewajibkan ke atas dirinya kelebihan, kemuliaan, menolong orang-orang yang beriman pada setiap zaman dan tempat di atas muka bumi, walaupun ketika itu Rasulnya sudah tiada lagi di tengah-tengah mereka. Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman, Inna lanansuru rusulana walladzina amanu fil hayatid dunya wa yauma yaqumul ashhad. Sesungguhnya kami menolong rasul-rasul kami dan orang-orang yang beriman dalam kehidupan di dunia dan pada hari berdirinya saksi-saksi pada hari akhirat. Jadi Allah bukan tolong hanya para rasulnya saja. Allah sebut walladzina amanu. Allah tolong bukan di akhirat saja, fil hayatid dunya, di dunia lagi. Itu sebabnya ingin mendapat pertolongan Allah, tolong agama Allah. Taat pada Allah, minta pada Allah. Dia akan bagi. Allah berjanji pada ayat yang lain, Ud'uni astajib lakum. Berdoalah kepadaku, mohonlah padaku, akan ku kabulkan permohonan. Ini janji Allah lagi. Kita baru sebut janji Allah, semuanya benar belaka. Yang ketujuh, dialah Allah yang hak pada rububiyahnya, bahwa dialah Tuhan sekalian alam. Tiada Rabb selain dia. Dialah satu-satunya pentadbir, maha mengurus. Dan dialah yang mengatur segala-galanya. Bukan kita. Kita kena minta pada dia. Itu sebabnya rahasia. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Apa maksud? Hanya kepada Engkau kami beribadat dan hanya kepada Engkau kami memohon. Untuk pengetahuan bapak-bapak dan ibu-ibu serta para pemirsa yang saya hormati, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, dia adalah inti Al-Quran.
bukan ustaz yang cakap. Abdullah bin Mas'ud, sahabat Nabi, pakar Al-Quran, ketika ditanya, apakah inti Al-Quran? Beliau jawab, surat Al-Fatihah. Itu inti Al-Quran. Sebabnya Al-Fatihah dipanggil Ummul Quran, ibu induk Al-Quran. Kemudian ditanya lagi, apa pula inti surat Al-Fatihah? Beliau jawab, inti Al-Fatihah iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hanya kepada Engkau kami beribadat dan hanya kepada Engkau kami memohon pertolongan. Atas sebab itu, Imam Ibnul Qayyim mengulas iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in sampai 3 jilid buku, 3 volume. Setiap volume itu setebal ini. 3. Hanya mengulas ayat yang satu. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ustaz punya buku dalam bahasa Arab yang dipanggil dengan Madarijul Islam. Madarijus Salikin. Madarijus Salikin, yaitu jalan-jalan menuju Allah. Lebih kurang begitu terjemahannya, yang telah pun diterjemahkan di Indonesia. Madarijus Salikin, jalan-jalan menuju Allah. Allahu Akbar. Quran penuh dengan rahasia-rahasia itu. Sebab iyyaka na'budu sama betul dengan makna la ilaha illallah, yaitu mentauhidkan Allah. Yang ke-8, dialah Allah yang hak di dalam ketentuannya, hukum hakamnya, syariatnya. Semuanya adalah benar belaka. Tiada kebatilan padanya, walaupun sedikit. Segala hukum dan ketentuannya pasti mengandung hikmah dan kebijaksanaannya, bimbingannya, keadilannya, petunjuknya, dan rahmatnya. Bila Allah dah bagi apa yang kita minta, insya Allah mesti ada hikmahnya. Dan dialah Allah yang hak di dalam uluhiyahnya, bahwa dialah sahaja zat yang Maha Esa, yang wajib disembah. Segala bentuk penyembahan selain dia adalah batil, sejak dari arasnya hingga ke perut bumi. Itu sebabnya pada tahun 8 Hijrah, Nabi berangkat dari Madinah pergi ke Mekah untuk ambil balik Mekah, yang dipanggil dengan Fathu Mekah, penaklukan balik kota Mekah. Apa yang terjadi? Semua berhala-berhala di sekitar Kaabah yang sebanyak 360 berhala dipugar, dipecah. Apa yang mereka baca ketika memecah? Apa yang Nabi suruh agar mereka baca ketika memecahkan berhala? Wa qul ja'al haqqu wa zahaqal batil innal batila kana zahuqa. Katakan, hai Muhammad, apabila telah datang kebenaran, maka hancurlah kebatilan, dan kebatilan mesti hancur. Kebatilan di sini maksudnya berhala-berhala itu. Sedangkan kebenaran yang datang itu yaitu Islam, menyembah Allah yang Maha Esa. Setelah itu semua, baru Bilal disuruh naik ke atas Kaabah untuk azan. Azan buat pertama kali kota Mekah pada 8 Hijriah. Nah, sekarang kita berpindah pula kehebatan Al-Haq. Sungguh hebat dan istimewa nama Allah Al-Haq. Sebab segala sifat yang disifati dengannya, atau yang dinisbahkan kepadanya, atau yang disandarkan kepadanya adalah hak belaka. Segala yang disandarkan kepada Allah adalah benar belaka. Sebabnya Allah kalau dia mengatakan dia bersemayam di atas arash, percaya sajalah dia memang bersemayam.
Jangan dicari-cari. Jangan ditanya-tanya bagaimana. Kalau Allah katakan dia ada wajah, wajhullah, yakini sajalah Allah ada wajah. Kalau Allah katakan yadullah, tangan Allah, yakini sajalah bahwa Allah ada tangan. Yang mustahak, jangan samakan wajah, tangan bersemayamnya Allah dengan bersemayam wajah dan tangannya makhluk. Yes, itu yang mustahak. Sebab Allah yang cakap. Dia ada tangan, dia ada wajah. Dia bersemayam di atas arasy. Rasulullah yang cakap, Allah turun ke langit dunia pada sepertiga akhir malam. Yakini saja dia turun. Jangan tanya macam mana dia turun. Titik. Full stop. Jangan tanya. Itu maksudnya. Begitu keyakinan Nabi dan para sahabat. Salafus salih. Bukan ditakwil-takwilkan, dirubah kepada makna lain. No. Silakan kalau ingin mempunyai keyakinan seperti itu. Silakan. Tapi kalau kepada Ustaz ditanya, Ustaz lebih cenderung kepada cara keyakinan Nabi dan para sahabat yang pernah mendapat sanjungan. Sebaik-baik kurun adalah kurunku, kemudian kurun berikutnya, kemudian kurun berikutnya. 3 kurun pertama, inilah yang dipanggil dengan salafus salih. Segala yang bersumber daripadanya adalah hak dari segala sudut. Nama-namanya, sifat-sifatnya, zatnya, perkataannya, janjinya, kitab-kitabnya. Dia mencipta segala makhluknya karena hak. Segala ciptaannya mengandungi hak. Syurga adalah hak. Ini Ustaz sebutkan tadi. Neraka adalah hak. Hak maknanya benar wujudnya. Sungguh tepat firman Allah. Apa kata Allah? Fadzalikumul haq, fadzalikumullahu rabbukumul haq. Famadza ba'dal haq illa ad-dhalal, fa anna tusrafun. Maka zat yang demikian itulah Allah, Tuhan kamu yang sebenarnya. Maka tiada sesudah kebenaran itu melainkan kesesatan. Maka bagaimanakah kamu dipalingkan dari kebenaran? Allah tanya. Aku dah turunkan Al-Quran. Aku utus Nabi Muhammad sebagai pembimbing. Tapi kamu nak cari lain juga. Bukan Quran. Bukan sunnah. Padahal Nabimu sudah sebut. Aku tinggalkan 2 pedoman untukmu, wahai umat. Selagi kamu berpegang teguh, kamu tak akan sesat selama-lamanya. Quran dan sunnah. Tapi fanatik dan ta'assubnya kita kepada seseorang kadang-kadang melampau. Nah, bagus juga kalau Ustaz sebutkan sempena ini. Khasnya kepada orang yang mempunyai idola. Insan yang dia sanjung. Ustaz juga ada insan yang Ustaz sanjung. Tapi Ustaz sangat tertarik dengan pandangan Imam Ibnul Qayyim. Yang idola beliau, guru utama beliau adalah Ibnu Taimiyah. Siapa namanya? Ibnu Taimiyah. Muridnya Ibnul Qayyim. Apa kata Ibnul Qayyim kepada Ibnu Taimiyah, gurunya? Ana uhibbuka. Ana uhibbu Syekhul Islam Ibnu Taimiyah. Aku sayang kepada Syekhul Islam Ibnu Taimiyah. Walakinnal haqq ahabbu ilaihi minhu. Walakinnal haqq ahabbu ilaihi minhu. Aku sayang, aku cinta, aku kasih kepada guruku Ibnu Taimiyah. Tetapi cintaku kepada kebenaran lebih daripada aku cinta kepada guruku Ibnu Taimiyah. Ini yang betul.
ada kata-kata al-haq. Ibn Taymiyah tidak maksum. Tidak maksum maknanya boleh buat silap, boleh buat salah. Walaupun beliau banyak mengarang kitab, Ustaz masih teringat lagi apa yang Ustaz tanya di dalam kelas ketika belajar di Islamic University Madinah. Tuan Syekh, kita boleh tak fanatik, ta'assub pada mazhab tertentu? Tuan Syekh kata bermazhab boleh, tapi jangan ta'assub, fanatik, bertaklid buta kepada mazhab. Bermazhab boleh, tapi jangan ta'assub mazhab. Segala-gala dari pandangan orang tertentu kita ikut saja. No. Tetapi kamu, wahai para murid, dia cakap bahasa Arab lah. Kalau kamu boleh fanatik, boleh ta'assub, hanya pada satu saja. Oh, kami ketika itu student terkejut. Boleh pula ta'assub. Akhirnya dia jawab, yaitu ta'assub kepada kebenaran. Fanatik kepada kebenaran. Fanatik, ta'assub pada dalil-dalil yang kuat dari Quran dan sunnah Nabi. Sebab kebenaran hanya ada di situ. Semua itu sebenarnya telah membentuk diri kita. Kita lebih suka mengajak manusia kepada Quran dan sunnah Nabi. Itu sebabnya banyak pertanyaan dari jemaah, Pak Ustaz. Ustaz anu tu ajar doa-doa ini, amal ini. Ustaz hanya jawab, betul. Itu amalan Pak Ustaz itu. Untuk perlindungan diri, untuk dapat ini dan itu. Itu namanya mujarrabat. Sesuatu yang pernah dicoba oleh ulama-ulama terdahulu. Tidak ikut tak mengapa. Tapi yang datang dari Nabi ini amalannya. Hadisnya sahih pula. Datang dari Nabi ini. Untuk perlindungan diri. Untuk ini, untuk ini. Make your choice. Tak pilih yang mana. Ustaz tak salah. Setelah Ustaz baca selawat tertentu, wirid tertentu yang dikarang oleh ulama tertentu, elok. Tapi ada selawat yang datang dari Nabi, mengapa ditinggalkan? Datang wirid dari Nabi, mengapa ditinggalkan? Atas sebab itu, antara lain buku-buku seperti ini. Munajat Ahlus Sunnah wal Jamaah. Wirid Rasulullah pagi dan petang. Semuanya ada footnote di bawahnya. Mengapa utamakan sesuatu yang tidak pasti? Tinggalkan sesuatu yang sudah pasti kebenarannya. Itu sebabnya menurut pandangan Ustaz, amalan-amalan zikir-zikir tertentu tak perlu ijazah. Tak perlu ijazah pada guru-guru tertentu. Siapa mereka? Ini datang dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pakar hadis kata, hadis itu sahih, hadis itu hasan. Kita kadang-kadang terlalu terikat. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Nah, yang terakhir. Ustaz ambil sedikit masa lagi, lebih kurang 5 minit. Walaupun saat ini semua kita berpuasa Tasu'a, esok Ashura. Alhamdulillah, karena sahur tadi sudah dekat dengan subuh, setengah jam sebelum subuh. Rasanya macam sudah breakfast saja. Minum banyak, minum madu. Alhamdulillah ada kekuatan Allah bagi.
Ini tidak kurang pentingnya topik berikut. Kesan iman kepada Al-Haq. Siapa yang benar-benar yakin dengan nama Allah Al-Haq? Ini kita dah belajar 1 jam dah. Penerangan tentang makna Al-Haq. Ada kesan atau tidak dalam diri kita yang dengar penjelasan tersebut. Maka akan muncul dan terserlah pada diri seseorang beberapa ciri-ciri berikut. Yang pertama, mesti ada. Baru berguna majlis ilmu yang dihadiri, yang didengar. Kalau sama saja, sebelum ini tak tahu makna Al-Haq, sekarang dah tahu, sama saja. Tak tahu Ustaz nak sebut macam mana. Kesan yang pertama, dia akan menjadi insan yang senantiasa menyandarkan dirinya atau tawakalnya hanya kepada Allah Azza wa Jalla. Dia serah dirinya pada Allah. Kalau minta pun minta pada Allah. Sebab hanya Allah yang berkuasa memberinya kecukupan. Dan hanya Allah tempatnya berlindung yang paling gagah dan perkasa. Allah Al-Haq, dialah penolong, pelindung, memperkuat kebenaran. Dia menjamin akan melindungi dan membantu sesiapa yang memperjuangkan Al-Haq. Dia akan tolong siapa yang memperjuangkan kebenaran. Oleh itu, mengapa pejuang kebenaran tidak berserah diri kepadanya? Ini yang Ustaz galakkan dari awal tadi. Minta kemenangan, minta kepada Allah. Sebab dia yang lebih tahu. Mengapa mereka merasa takut dan gentar padahal mereka di dalam kebenaran? Ajaran-ajaran sesat, tarekat-tarekat sesat termasuk Arqam yang diisytiharkan sesat. Termasuk Syiah yang sudah dikatakan sesat oleh Jakim. Mereka masih giat lagi berdakwah, mengajak. Sedangkan kita yang tahu Al-Quran, Al-Haq, hadis Nabi Al-Haq, kita pula takut-takut nak menyampaikan. Asalkan jangan sombong. Sampai perkara yang sebenarnya. Ini yang Allah katakan dalam ayat 29 dari surat Al-Kahfi. Wa qulil haqqu mir rabbikum faman syaa'a falyu'min wa man syaa'a falyakfur. Katakan hai Muhammad, kebenaran yang aku bawa ini, Al-Haq yang aku bawa ini datangnya dari Tuhanmu. Siapa yang mau beriman, silakan beriman. Siapa yang ingin memilih ingkar atau kafir, biar dia kafir, biar dia ingkar, biar dia bertolak. Tugasmu sudah selesai, wahai Muhammad. Ini prinsip. Mengapa orang yang mengajar bukan-bukan, cakap saja tanpa membawa dalil, kita seronok dengar? Mungkin karena banyak lawaknya, banyak lucunya. Tapi kita yang bawa Quran dan Sunnah Nabi begitu clear, kita masih ragu. Sepatutnya tidak begitu bila kita dah tahu apa makna Al-Haq. Kita langsung saja kepada makna yang kedua atau kesan yang kedua. Dia akan menjadi insan yang senantiasa bersikap benar dalam segala keadaan. Dalam segala keadaan, dia akan senantiasa bersikap benar. Dia tidak akan berkata kecuali benar. Dia tidak akan berbuat kecuali benar. Dia tidak akan berkawan kecuali dengan orang-orang yang benar. Dia tidak akan berkawan kecuali dengan orang-orang yang benar. Itu sebabnya salah satu daripada 7 vitamin SAD, 7 vitamin SAD yang apabila seseorang memilikinya, insya-Allah dia akan bahagia dunia akhirat. SAD pertama salat. SAD yang kedua saum, puasa. SAD yang kedua as-sidqu, berkata benar, bersikap benar. SAD yang keempat sedekah, infak. SAD berikutnya yang kelima silaturrahim. Dan yang terakhir
Sohbatus salihin. Sohbatus salihin. Berkawanlah dengan orang-orang saleh. Orang yang dekat dengan Quran dan sunnah Nabi. Yes. Kesan daripada dia percaya al-haq itu hanya milik Allah, milik Rasul, dia hanya akan berkawan dan mendekatkan diri dengan orang-orang saleh saja. Saleh yang membawa makna yang sebenar. Yang kalau mengajar selalu kembali kepada Quran dan Sunnah. Dia tidak akan malu untuk menjelaskan dan menyatakan kebenaran sebagai tanda kepatuhan dan ketaatannya kepada Rabb yang al-haq. Doa yang sesuai dengan nama Allah al-haq. Ini doa yang sesuai. Di antara doa yang terdapat di dalamnya nama Allah al-haq. Ini antara lain. Qala rabbihkum bil haq. Wa rabbuna ar-rahmanul musta'an ala ma tasifun. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam berkata, "Ya Tuhanku, Rabbi, berilah keputusan dengan adil, dengan hak, hak dengan makna dengan adil antara kami dengan ahli Mekah." Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kan mendapat ancaman terus dari penduduk Mekah pada 13 tahun pertama. Lebih-lebih lagi pada dua orang yang backing beliau, Khadijah dan Abu Talib, meninggal dunia. Makin jadi Nabi Muhammad ditekan. Akhirnya mendapat arahan dari Allah supaya hijrah ke Madinah. Doa yang diajar oleh Nabi antara lain ini. Rabbihkum bil haq. Ya Allah, tetapkanlah ketentuanmu dengan benar. Dengan makna tolong kami ya Allah. Kami berada di pihak yang benar sebagaimana yang Engkau kehendaki. Sedangkan mereka itu penyembah berhala, musyrikin, kafirin. Buatlah keputusan ya Allah. Akhirnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam disuruh oleh Allah, keluar hai Muhammad dari bumi ini, pergi ke Madinah. Di Madinah kamu susun kekuatan. Maka terciptalah Daulah Islamiyah, pemerintahan Islam. Inilah kaitannya. Islam tidak boleh pisah dengan politik, dengan pemerintahan. Macam mana perintah Allah mau dilaksanakan bila negara tersebut bukan dipimpin oleh orang Islam yang taat kepada Allah? Macam mana? Hukum hudud, hukum li'an, hukum rajam, semua hukum-hukum Allah itu tak akan mungkin dapat dilaksanakan bila tidak ada kerajaan. Ringkasnya, bercita-cita agar suatu hari kelak berlaku jugalah hukum Allah di bumi bertuah ini, Malaysia, mesti menjadi idaman, impian setiap orang Islam. Tidak boleh tidak. Pemerintah yang akan melaksanakan hukum hakam Allah adalah syarat untuk melaksanakan hukum hakam Allah. Tanpa pemerintah, tak akan mungkin. Dan bila bercakap tentang pemerintah, dia mesti ada kaitannya dengan ketua negara, yang macam menteri. Itu sebabnya Ustaz selalu sebut, bila memohon pada Allah, mohonlah agar Allah beri kita pemimpin yang bertakwa, yang saleh, yang boleh membawa kita sebagai rakyat kepada keridaan Allah di dunia dan di akhirat. Kita akhiri dengan doa. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya Allah, ya Tuhan kami,
Alhamdulillah kami memahami sedikit sebanyak makna Al-Haq sebagai namamu. Segala yang datang padamu adalah hak belaka. Segala ketetapanmu adalah benar belaka. Oleh sebab itu tetapkanlah untuk kami, ya Allah, agar kami mempunyai pemimpin, orang-orang yang betul-betul takut, bertakwa kepadamu, orang yang saleh, yang akan membawa kami kepada keredaan-Mu dan selanjutnya bahagia dunia dan bahagia akhirat. Ya Allah, terimalah puasa kami, puasa Tasu'a, dan berilah kami juga peluang untuk puasa esok hari, hari Ashura, dan berilah kami sebagaimana yang telah Engkau janjikan melalui lisan Rasul-Mu. Siapa yang puasa hari Ashura, Engkau akan ampun dosa-dosa kami setahun yang lalu. Kami yakin, ya Allah, janji-Mu adalah benar belaka. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik. Asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.